Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno abannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biyag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam. Anagpailingad itinagan a Mario, ngamdinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, umunay ti amin kablaawan kayo man pay iti naimbag nga oras. Nang runa kada kayo amang bukbukal iti daytoy a programa. Sapay kuma tadanunan na kayo ti surat ko nga adda iti naimbag a kasasaad. Ilingad naklaangan manang itinagan a Mario, ngam dispensaram no jakon ilanad pay ti address ko. Ije lugar mi kanayon mi adengdenggan dayto a drama, nang runa no agdudupong kami nga agkakaaruba, wenno uray madama ti trabaho mi. Nalaos ti panagyaman mi ta intuloy yugayam dayto a programa iti YouTube. Adamot pakasarita akayat ko nga ibinlay, nga maisupadi daytoy kadagiti pakasaritaan nga intay nangagan. Katnam na maag a makaibati iti adal, nang runa kadagiti padak a padre de pamilya. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Nagatang mo ka di amin nakasapulan nagatanga, mason? Wala kay, agawid tanta ni Aldawon. Sapay kastaunay adagaang na. Sige nga rod, mapantan iti paradaan ti tricycle. Ni, apa ang nagado ti tao iti dayta banda? Ay katanya pa'y ngay, dagitay agtay-taya dagitan iti suki da akubrador. Ayunan niya.
Di tangagpay si tayong dagiti kobrador. Talaga mo ta. Kanya-kanyang sukyan niya. Oray ti panagtataya. Wen tada kano tay kobrador aswerte. Kanayon nga da mga bak atayador na. Kastaya. Dahil ako, kobrador ti pilpilaan daw. Sigun nga min iti sukik iti si daan. Nakapangabak kano day ta kobrador iti dakkel agatad iti kalman. Sapay damo na kano ti agtayaken kwa na di nangabak. Ne. Ay, kumayat nga ron ano kasta bakit? Ason, padasin taman mo tagtayakan kwa na. Anya tamom, ang mga no masirtyan damay. Anya? Ay, saanan? Ang mga no kanayunam ton ti agtaya. Saan? Bakit? Alan isupe ang mainayon iti kwartata ng mga bakta. Umay ka na. Anya kalakit din aya. Sapay ipapilit mo. Marikriknak ngamin, ason. Mga bakak. Isungintan. Agtaya ta. Pasensya ka na son. Naimasan mi mo tindagis istorya ka ni Paripik daw. Hindi agbalaw kami. Ay sos, nasipngat magaya mo yun. Anya yati ginagara medyo balayda. Dinamag ko kami no matuloy di kontrata na trabaho. Ta sigun kan ko ana. Alain na kanong agkarpintero. Ije kabang-ibang nga ili day jay. Kat matuloy nga rod. Uy nason. Mangrugi kami nindon bigat. Nasayat mo tani. Nagrigat ti mabakante. Sapay ato ti kasapulan dagitan nakta. Wan nga rod. Amon bakit ngayon niya tinagin-istoryan may? Anya? May papaniti may sa apada na kontratista. Ay nasom, nagswerte si ka. Agasam, rimwar tayo alagaan na anomi raw kat nagdakkel ka no titinamaan na. Dakkel tadakkel mo titayana. Oray ata nabawi na mo tadagaw sa sound. Makapaapal dagiti kakasyay. Instant money ko naman. Asos, tanya ko mati apalam. Narigat na ita, tapangabakan na kaiti maminsan, nga maminpulo kamot amaabak. Anya kamot tinason, di mo ka di konkontraan. Isupe a pangalan iti mainayon iti gastusin ta para kadagiti kasapulan tayo kadagiti ubeng no bilang mga bakak. Ay na, narigat ti mang namnama iti swerte ng runa iti sugal lakay. No kayat mo ti bumaknang, nasaysaya at matlaang no aggapo iti nasayaat, iti panagsalukag, saan nga iti sugal. Awan pa'y napuuta kabimak ng gapo iti sugal. Adamot ason? Ada siguro nga maibus matla dagos, nang runa no dimot amo jay na nga bakter aramidan na. Sansanan nanti agtaya, aging ga iti maitayanan tumatla amin nga inabak na. Ason? Ay saan? Yakla kaya tasansanam ti mapanagtaytaya, Mario. Ay. Magdamag kulak ka na yun ti panagtayam, makitam. Ason, inakagtrabahon. Itarog yan ni project ni Paripik to. Aganad kalakay, narigat ti trabaho iti construction. Wun ka di bakit? Di nakapagdanagan. Ada di tantay balon mo. Kompleto daytan, pati inumam adanom. Sansanam ti uminom iti danom, ta sobra ti dagaang na. Wun. Oo, nailaki dayta pa nang ilalan ay ha? Siyempre mo't amo ka nadagsan at trabaho ti construction. Isa pagyamanak launay, ta saan ka napili iti trabaho, lakay. Bakit? Narigat tagpili-pili iti trabaho ita apanawin. No, kabailan lakid day. Sige adagos. Masapol ang maipaay ko ti amin na pagkasapulan nyo. Masapol nga agsalukagak nang runakit saan mo't abak nang to'y nakiasawaam. Sana bale, tanaanos kan manang ipatag kamot. Awan makunakken ka, lakay. Oo, naay mo dayta. Malangaraw din, mapanakon.
Sikan di makaamo dito'y balay kan kadagiti anak ta. Adulat tatagtay taya. Nay, Mariaw, si ka magayab. Agtaya ka kadimart. Ha? Ay, saan tata? Umay kakidain. Kanya ti amam no swerte kay ta. Amam, adaman pinangabak day ta ako brador itay laang. Iso apilpilaan damanan. Kastaya. Amang no, sa anak mo't lang mangabak tata? Ay, saus, di kagdarag, Mariaw. Amumudasag paminsan lang nga dumtang ti swerte. Alakit dahin, umay kang tagtayata. Sige man langin. Ang mga bakak nagpaisaw, ano rin numero ay apanggap mo at hayaan. Jay, sigod nga lalaga ako na numero at tata. Malakaraw, umay kan. Lugar mi manang, maisa pagliwliwaan dagiti kalugaran mi ti mga nunsyo kadagiti paspasamak a makitkita da sa danto tayaan. Adamot dagitay maiparna makaswerte kat mga bakda. Jakman amo manang tamaysa akmet anaingganyo nga agtaya, aging gaajak na pupuutan kat naigumunak metten nga agtaytaya. Tatunggal lumabas sa kiti ayan dagiti kobrador, maawi sakmeten nga agtaya. Tunggal agretira ak iti pagtrab-trabahwak, saan amabalina sa anak adumagas ama panagtaya. Iso atunggal trabaho ama ijaya kanyak, jak paluspusan, tapno adda pangalaak iti pagtayak. Nanang, ada project mi di school. Ada masapul agatangan mi. Ada ka di may tudyo akwartak? Orayan tapay ti sweldo ni tatang mo anak ko. Sana bale ta Sabado umot ita. Sweldo da iti construction a pagtrab-trabahwan na. Kasta ka di nanang? O sige nga rod, pakibagayon tulangan ka ni tatang. Masapul nga minin na makagatang akin ton bigat. Sige, di ka agdanag anak ko. Apaman asumangpot ni tatang mo, ibaga ka dagos, tapno mailasin mi ti maitadmikan ka. Agyaman at nanang. Ala, ingkagpudlusan anak ko. Madamdamalaang, at damotan ni tatang mo. Apay nga itakalaang, nasipnutan na. Pasensya ka na son. Adapay ngamin, dinagas ko yung ilay. Ay, wan gayam, adda ka no masapul liboy inton bigat. Adda gatangan na para iti project da eskwelaan. Nagsweldo ka din? Oo, bakit? Nagsweldo kami. Antoy. Ha? Dahito lang tinasweldong lakay? Pasensya ka na son. Nagtayak namin bareng mga bakak. Iso pa yung mainayon iti kwarta tayo. Anya, kunak man no inidyamon ti panagtaytayam.
Anya kamutan lakay. Nagado ti paggastusan tayo ita. Naalam pa ilaang tinagtaya. Anya ti amom no mga baka kason. Di adda na yun ti gastusan tayo. Ay, manipod nagtaya ka. Diyak pa'y napuutan anangabak ka. Di ka pa'y nagnakam. Nagadon tinaibos mo akwartaga po iti panagtaytayam. Agsardang ka kumamutan, Mario. Nason. Maudi daytan. Promise. Makita mason, kung naktumot ka. Nangabakak. Ha? Adan inayon kiti swildok ng nyawat ko ka. Mabayadam amin ay nakasapulan na bayadam. Gatangan mo tanti amin na masapsapul tayo dito balay. Imbag man, sana kaya't asawan da ito'y nga anamungak ti panagtaytayam. May mayat matlaang no nasaya at awagas ti paggapuan ti kwarta tayo. Bakit? Makita mo't dakil at tulong to inabak ko. Basta, jak kayat nga agtaya ka pa'y. Huston, tanapadasam matan tinangabak. Nanang, nangyagak iti abastuyo ka ni tatang. Nay, nagadumot tanday taason. Nangalaam nga iti gatang bukadagita. Intad ni Mario, nanang. Nay, adan sa hadapintas at trabaho ita ni Mario Kaano pa'y anak ka? Sana ti sweldo na tinaggapuan day ta, nanang. Nangabak iti panagtaytayana iti ili. Anya, kaano pa'y anasumok na ti agtaya? Imbag man, tanangabak. Italaang anangabak, nanang. Amok akanayon nga agtaya. Iso akanayon ko matatob nga ron. Ayun anak ka Di mo baybayan ang maigumon iti sugal ti asawam. Wan, nanang. Gayang babayadan mitan. Masapol mi man ti kwarta. Sigurado nga pag gusto lang man ti sweldok italawas. Mariaw, dumagas ka pa ngagtaya. May salaang nga taya. Anya tamaw, aman no swerte mitangal daw. Masapol ko talaga ti kanayunan na kwarta tata. Amangan no jak mangabak. Agtaya ka kaiden. Amangan no mapasarunwan day panangabak mo iti kalabas. Dakal mo tatulong day jay saan ka day. Talaga tata. Dakal na inayon iti budget. Sana na kaya't ni bakit kung agtayaak pa Ay sus, panasam ki day. Ay dataw, napiksa day ito ang numero ita. Iso nga adaw, agtay-taya. Kasta sa bagay, ang mga mapasarunwan nga agpaiso di pa nangabak ko niya. Isupay mo't ang makatulong no bilang mga bakak. Malan, agtayakan. Dahito ang numero ti tayaam, ta iso ti mayat nga anunsyo ita. Sige man lang, ang mga swerte ang agpaiso itangal daw.
Kasano ti panangliklik ko iti sugal, talaga adjakon maidyan ti agtayamanang. Nang runa no kasjay alumabasak iti pagtatayaan, tunggal agawidak nga aggapo iti pagtrab-trabahwak a construction. Napadasak ngaminan tinangabak iti dakkel agatad, iso anang namnamaak a mga bakakmanan. Apag gusto lang amin apaggastos mi iti inaldaw, pasaray kurang pa iti mabirbirukak iti panagkon-construction ko. Iso nang namnamaak a makatulong kanyak ti panagtayak. Napigpig sa ti temptasyon kanyak nga agtaya, ngam ti panangpatpatigmaan kanyak ni baket ko. Agingga iti dandani maitayak aminen asweldok, manang Emmy. Apay naladaw ka manan ang nagawid. Ama ano sa dino man laditan ti dim magasam. Bakit? Ado tinaskan agatangak inton bigat. Awanan ti abasto tayo para inton sumaruno a Domingo apa nagsweldo manan iti construction. Nagsweldo ka mo tita, saan ka de? Bakit? Nagsweldo kami. Tayo. Ha? Dahito na ang tinasweldong Mario? Kat diretsong matitrabaho? Pasensya ka na, son. Nakita nga mintay la kaya padak atayador itay limaba sa kaya palengke. Anday baga na kanya ka napigsa nga anunsyaw. Iso ang nagtayak barang agswertiak manan kat dakdakkel ti maihawat ko kun ka. Anya, dandaniin tayam mat amin ang anasweldong. Awanon tinabati. Kasano pa ingay amayanay ko daytoy kadagiti pagkasapulan dito'y balay. Pasensya ka na, son. Sana bale, no mga bakak, at danton mayawat ko kun ka, at adupay. Kat kasano, no di ka mga bak. Pangalaan tayo nga itigatang kadagiti pagkasapulan tayo dito'y balay. Si kamot, di mo amin kunkontraan amok ang mga bakak manin. Oray po utam. Anak, bumangon ka ditan. Agar mo sarkan tapno saan ka amala daw iji pagadalan. Nanang, sana ka sumrak iji pagadalan. Nagmading amin tirik nang. Ha? Ne, apay anak ko. Aya ti marikrik nam. Nan, dapadapan ka man. Ha? Ay na, nagbara ka anak ko. Kasla maulawak pa'y nanang. Ay, sige. Saan ka nga rod bumangon? Tama nga maulaw ka. Urayan nak tainak mga ala iti agas. Naskan nga agtumar ka. Tapno bumabati gurigor mo. Lakay, jak pa'y lapastra ka ni Boy iti pagadalan. Aggurigur mo ton. Ni, apay ngay. Kalahat sa amot day ta. Uwan nga rod. Mayat pa'y matidikal man na si Mangput manipod pagadalan da. Sige, paginanampay nga rod. Nagdaga nga minunay ti panawon nita. Amang ano na ikawa mo ton. Paliiwag nga agmalmalam. Ngam no saan lata bumabati gurigor na. Masapul nga ipantan iti ospital. Uwan na son. Sapay awan kwarta tayo. Awan na pulos na idulin ko. Tanausar ko mo tinabati asweldong. Pasensya ka na son. No jak ko maintay at idadaw masweldaw. At ako man ay duldulin mo nga orekas kasanaw. Naku namon. Ngaman niya nga rod ngay. Naitayam nga rodon. May babawin pa'y. Ano apay mo't nga mina nagpasulisugak man na. Kunakmot nga idya akong tagtay
Dayta nga rod, ti bagbagakken ka. Anya nga ita. Nabak ka nga rod. Saan apor ka na nga baka iti na minsan iti dakkel a kantidad kat masansanan dayta. Igumon na kalaang dayta abisyo. Ason? Dagiti kakasti apasamak ti pampanunutek lakay. Kasano no da emergency. Anya nga ti pangalaan ta. Bumulod ka manan kadananang. Mababain ako na mapandumaw dawat wano bumulbulod ka dakwada. Tunggal ada kasapulan tayo. Di kagdanag bakit? Saan na maulit? Talagang idyakon tagtaya. Agbiro kaklaangan iti mabalin ko apag sidelinean tapno da mainayon iti masuswildok iti construction. Kumusta nga Japok ason? Naibagan ita atang mao naggurigur kanumot gayam idi kalman. Iso asaan anak kaserek iti pagadalan. Nasayaat mo tenanang. Jak pa'y pinastrok amangan no mabignat. Ay, agyam anak. Kunak no anyan tinapasamak ken kuana. Narigat nga may naggurigur ti ubeng. Nang runa numanungal daw. Sapay ipagna naman itanti dinggay. Wan nga rod nanang. Naikawa siguro itinakaro a kinadagaang ti panawin. Ay, naimbaglaangan. Kunak no itaray mi ni ospital. Kat, anya nga iti kunan ni Mariaw. Nagdanag mo titikas taunay ananang. Nang runay di imbagak, ano saan pa'y agbaliw tirik na ni Boy, ipan mi ni ospital. Amo na ngamin nga awan kwartami a pagpa-ospital. Ita, amo na antirigat no da emergency. Barang naka-amerisan nanang, tapno sardangan nanti kanayon nga agtaya. Sapay kadagito'y naglabas nga aldaw. Dandani maitaya na amin abirok na. Maisursurot ngamin kadagiti tayador adadakkel ti tayada. Ay, awan na, no tumulad kadakwada. Dagijay, dagitay talaga sumusugal. Ngam, ada pangalaan da iti itayada. Kat iso nga ay amang namnabala ang iti sweldo na iti construction. Ay talagang awan mabati para iti pamilya na no kasta ti aramiden na. Sapay la ko mga rodnanang, tagbaliwan itatana sa papay. Narigat no talaga na ilumlumton iti sugal. Sapay ko mga rod anak ko. Ason, anto yung tiswildok ita alawas. Aw. Agyaman naklakay. Ne, kumpleto sa tisweldom ita Kumpleto talaga dito Ason. Awan na pulos kurang na. Nasaya at matlakay. Ason, amok nga do ti basol kukun ka kanita anak ta. Namin ano ang nagkariyakan ka nga idyakon tinasumok ka abisyo. Diyak na tungtong pal. Sapay la kumata saan ka maumuma amang pakpakawan kanyak kadagiti nagbasulak kan ka. Sa anak amauma, gapot amang namnama akadumteng to ti aldaw ama kaamiris ka. Asaan anasaya at para iti pamilya tayo ti aramidem. Amomot nga ipatpatagda ka. Isong ikikanda ka iti tsansa mga agbalbaliw. Agyaman na kason. Idi nagsakit ni Boy. Ijaya naka-amerisak. Narigat gaya mo talaga ti sasahadan tayo. Kasanon no na ospital di anak ta. Amangan no di ako namot aramidag. Naimbaglaangan ta gagangay lang tinagbalin na sakit na. Lakay. Iso nga ulit-ulit tagkid daw iti pamakawan kan ka bakit. Talagang agbalbaliw akon. Ipamaysak lang ta atensyon ko kada kayo iti anak ta. Iti trabaho. Para iti masakbayan ta. Masakbayan tayo asang kapamilya. Katsapay la ko ta saan pa anala daw ti amin.
Agpaiso ko man dagita akarim, Mario. Jak amo no aginggat kaano ti panakaawat ko ken ka. Ikarikason. Talaga saan na maulit pa dagiti nagbasulak iti kalabas. Ason, boy anak, ada pasarabok kada kayo. Tay paborito yaw asidain. Wow, agyaman ak tatang. Apay nga dabit-bit mo lakay. Awan mo ti okasyon Ason, adanam amok aglaklako kadagiti construction materials. Kaya't nakanot agbalin na distributor diti lugar tayo. Ket alain nakatao na, tasyak kanot ti makaammo diti lugar tayo. Agpaiso, lakay? Win, bakit? Isong adan na taltalgad at trabaho. Nagsaya aton nga Tapno saan ka unay amarigatan nga agtrabaho iti construction. Yehey! Adan na talgad at trabaho ni tatang. Win, anak, kat maipaay kunton ti amin nakasapulan nyo kun ni nanang mo. Adan ton bus-buson tayo para iti panagadal mo. Inton dumakilak, kaya't kumati tumulong agbirok iti kwarta para kada kayo, tatang. Win, dumtang to day tanak ko. Basta say-saya atom ti panagadal mo. Di na kami tultuladan ka ni nanang mo, asaan nakatorpos iti panagadal na. So kaya't ming agtorpos ka iti kolehiyo. Wen anak ko, para kan ka amin daytoy apanagsalsalukag ni tatang mo. Di ka agdanag nanang, tatang, agadala ka na imbag. Inton adan trabaho. Saan kanton nagtrabaho pa'y tatang? Agyan kayong tulangan dito'y balay ka ni nanang. Ay na, nagsayatan dahi ta kapanunutam, boy. Ngamkas itinako nami ka ni nanang mo. Ita, da kami pa'y lang ti mangipaay iti amin akasapulam. So ngagsingsingpat ka akanayon, anak ko. Wen tatang, patpat gan kayo unay ka ni nanang. Patpat ganda kamat unay anak ko. Anayon alaglagi pamday ta. Podno timbaga ni nanang mo, anak. Ala, isagana tayong aro doon ti umot ko amakan. Taaglalang lang tayon amangan. Namin pinsan ang nagbalbaliwak ket inidjakon ti sugal man ng Emmy. Amok awaga siguro tinamarswat tinapasamak iti anak ko. Tapno makaamirisak ket agbalbaliwakon iti pannakaigumon ko iti sugal. Adon dagiti napaliiw ko na igumon iti sugal manang ket maasyanak met kadakwada. Gaputa iti may sapaset ti biyag ko. Napadasak met tikas iti mapadpadasan da. Awan ti manamnama iti sugal. Saan analaka ti biyag? Iso amasapol a pagrigatan ken pagtrabahuan ti amin no kayat tayo ti agkakwarta wenno bumaknang. Saan asugal ti solusyon no di ket panagsalukag ken diskarte iti panagbiag. Pagtrabahuan tayo ti amin tapno magunod tayo dagiti arapaap tayo iti biag. Daytoy iti pakasaritaak manang. Toy pagayam mo, Mario. Mario, pagayam ko, pudno unay tinakunam. Awan tinalaka amagunod. Masapol nga aggagat ken agbalin ana diskarte tapno magunod ti tartarigagayan a kinasayaat ti panagbiag. Adumotan tinadamdamag ko ana igumon iti sugal ket kakaasi ti panagbiagda nang runa pay tinairaman a pamilyada. Adu dagiti narangayan ti panagbiagda. Baknang dan ngem nagsublida iti kinarigat
Gapo iti pan nakaigumon da iti sugal. Awan tinasaya at pagbanagan no sugal ti ipangpangruna. Sapay kuma, taagnanayon ti kinasaya at ti panagbiagyo a pamilya, kan agtultuloy ti swerte adimtang kan ka, tapno maisaganam anasaya at ti masakbayan ti pamilyam. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan Asusan at taga Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin nga awan labas. May saakmet kadagiti naayat amang tartarabay kadagiti uploads yo iti YouTube channel yo. Nang runa ideadak pailaeng iti balasiw taaw. Dayti ngamin tinagbalin aliw-liwak iti kaaddak ijay. Ken makadengegak uray madamaak nga agtrab-trabaho. Addan asawa ket adda isa nga anak mi. Naawis matirik na kamang ibinglay iti pakasaritaak, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg, nang runa kadagiti kadaraan nga adda iti balasiw taaw. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Adakon bakit? Ay, makabanog tagmalmalam nga agtrab-trabaho ti konstruksyon. Nang rona kat nagdagang ti panawin. Ay na, kasta unay tilingat mo, halakay. Ala, agpalas ka, tapno saan ama magaan tilingat na talikod mo. Wan bakit? Ay wan, ayan ti anak ta. Impan ko itay di tabalay dananang, napanak kami nakitsenda itay. Kastaya, sige nga rod tagpalas akon. Tasya akon ti mapan mga lakan kuha na itayan dananang. Sige man nga rod lakay, ta isaganak maton ti pang malaman tayo. Tapno makaina na ka masapa. O sige nga rod. Saan? Bolodak man tayo martilyo ni Nardaw. Apay, anya manon ti aramidan nyo, tatang. Istimar lang tayo tugawan na perdi ti sakan at kailalamot ano saan ama o saan. Bayan nyo ka din, tanin to nardo ti mga ramid inton awan trabaho na. Ay saan anak ka? Kakaasi lang nga ron di asawang mag-construction. Pudnot ako nayo, tatang. Mas asya nakatalagan kan kwa na. Nagasat kakit di ata kas kaninar daw ti nakiasawaam. Nagagalt kan narespeto kadagiti nakaikamangan na. Pampanunutok nga rod no kasano amatulungak, tatang. Kasano ko maamatulungam? Agtrabaho ka? Kasano di anak yaw? Adda kayo mat kaninana. Mabalin ko latamot nga ibati kada kayong. Sa bagay, ang ting-ting manaimbag ano anyaman day tapampanonotam anak ka. Amang ano saan mo't lang nga umanugot ni Nardaw. Day tangarod mo ti pampanunutak, tatang. Sapay kayat na nga isula ang ti agtrabaho para kada kami kan ni baby. Adda kada kayo nga agkinaawatan, no? Anya ti pagsayaatan yaw. Ti pagsayaatan ti pamilya yaw. Nang runak at dumakdakkel ti anak yaw. Dakdakkel ton ti gastusin yaw inton agiskwilan di apukaw. Wan nga rod, tatang. Sapay ko ta umanugot anyaman ti mapanunot ko awagas tapno matulungak.
Ay bagamot kanyak ni tatang baw. Akasla kayat mo kano at tulungan nga agtrabaho nila kay mo, Susan. Kastarod ti pampanunutak nanang. Mas asya na kaming kankwana. Maringrigatan nga agtrab-trabaho iti construction. Ay talaga narigat ti construction anak ko. Ang daytamot nga raw ti amuna trabaho. Wen nga rod nanang. Saan mo't ngamin anakalpas iti panagadal na padak. Naimbaglaangan ata na sursuro na ti ag-construction. Kahit anya nga raw ti pampanunutom nga itulong kankwana anak ko. Anya nga tano agabrodak laangan nanang. Ado ita ti agkasapulan iti domestic helper. Kan may sa, kasla nabibiit nga agaplay iti abroad ti babae. Sigurado ka kadi iti dayta pampanunutom anak ko. Ay saan akasla ka na ti mayadayo iti pamilya. Nang runa kat dua pa'y latitawan ti anak yaw. Iso nga rod akayat ko kumati agabrod itan, nanang. Tanapigsa kayo pa'y kanitatang. Matulungan nyo pa'y ti asawak amang taripato iti anak mi. No may papan iti dayta abanag. Awan problema anak ko. Madadaan kami at tumulong kada kayaw. Hangam ti parikot. Ang mga no di nakapalubusan ti asawam. Ikagumaak ang lukuyan ni Nardo, nanang. Talaga akayat ko atulungan. Tapno maipaayan mi itinasaya at amasakbayan ti anak mi. Ay sige padasa makasarita ti asawam. Bareng umanugot iti kayat mo mapasamak. Lakay, ada ko maibagakan ka. Ni, anya day ta Susan. Isumot lagay marabin yung nakaserseryoso ka pa ilang. Ada ko maisingasing ko. Katsapay ko mata maawatan nak. May papanitan niya aya day ta. Makitkitak ngamin tirigat mo amang isaksakad iti panagbiag tayo. Kakaasi ka ngagtrab-trabaho iti construction. Iso akayat ka kumatulungan. Anya? Tulungan nak? Ani, kasano ko ma? Bakit? Kayat ko kumati agabroad, lakay. Anya? Wun, kayat ko ti agaplay a domestic helper iti Hong Kong. Kayat ko ti makigiddan ka ni training. Agaplay mo't ngamin. Susan, narigat na itatrabaho. Sapay ado dagiti madamdamag tayo ang makatumpong da iti nauyong amo. Iso akakaasi da iti pagtrabahuan da. Saan nga agpapada ti employer? Adamot dagiti nasisingpot. Anya ti amom no nasingpot to ti agbalin nga amo. Kasla narigat sa daytabang panunutam, Susan. Sige, lakay. Palubusan na kun. Aging gaan na pigsapay dananang kantatang at tumulong kan ka nga agaw-awir ka ni baby. May sapay dayta parikot. Ubing pa'y unay ni baby tapno panawam. Amang ano din na kanto na amamuti anak ta into nagsubli ka dito Pilipinas. Saan to ang mapasamak dayta? Adamot video call. Di kanayon kayon to ang makita mo't laang iti anak ta. Amo ka saan ka kontento iti klase iti panagbiag ta, bakit? Iti panagbiag may papaay ko kada kayo. Ikagkagumakmot ni aramiden ti amin na kabailak. Tapno maitad ko ti amin na pagkasapulan nyo iti anak ta. Saan aday talakay? Basta kayat katulungan ang mga isaganay ti masakbayan ti anak ta. Iso a panunutom ko maan na imbag ti singasing ko ken ka.
makitkitak arigat nila kay ko amang manggad manang Emmy, napanunot ko nga insingasing kankwana ti ipapan ko iji abroad. Katibuk idi ti panag-apply dagiti kadaraan nga agbalin a domestic helper iji balasiw taaw. Iso a kinayat ko met apadasan. Idi damo talaga asaan nga umanugot ti asawak, ngem inan-anusak nga inalallukoy. Impalawag ko kankwana akayat ko ti tumulong aging gaasaan pay nga agad-adal ti anak mi. Uray dagiti dadakkel ko, numabalin, di damat anamungan ti kasdi a planok. Ngem talaga nga impilit ko ti kayat ko. Aging ga iti maysa nga aldaw. Susan, talaga ka da desidido ka na mapanagtrabaho di balasiw tao? Talaga desidido akon lakay. Para kada tayo matla dagito nga aramidek. Sige, sikatin mo ka mo. Palubusan ka. Ngam no marigatan ka. Agawid ka mutla adagos, kalpasan ti kontrata ma. Ay na, agyam anak lakay. Sige, makikuyog akton ka ni training ama pan-agaplay iji ibagbaga na nga agency. Aganad kayo bakit? Ado ti fake recruiter ita? Di ka madanagan. Dahil matla nga agency tinagaplayan idinimanang na. Iso akampante kami asaan apeke dayjay. Alang rod. Rugyan yun nga pag nadagiti papeles yo. Tapno maka-abroad kayo adagos. Wanla kay. Katagyaman ak unay kan ka. Nanang, imanugutan ni Nardong agaplaya kay Hong Kong. Ay, kasta ka day, anak ka. Talaga desidido kan ama pan agabroad, anak ko. Wen nanang, mapan kami ni Manila kan ni training inton bigat. Mapan kami ti ayan ti ama-amuda nga agency. Apagbiit ka no itan ti makapan ijay nga ag-domestic helper, nanang. Sigurado ka ba alam day ka at trabaho, Susan? Wen tatang, kat ikarigatak para iti pamilyak. Kaya't ko ida nga ipaayan iti naranyag ang masakbayan. Isong agtinulong kami nga agasawa. Basta kan anad ka ijay, anak ko, Di mo baybayan tabagim ijay, anak ko. Wen nanang, tatang, kat na kayo pala kumati makaamo ka dagiti agamak. Sana bale, takanayo naktumatlaang nga umawag. Kan sapay ko tanasing pati matumpungak nga amok. Ikararag miday ta, Susan. Di mo pagdanagan dagiti agamam. Nangruna ti anak yo. Da kami kanitatang mo ti makaambo kadakwada. Agyaman akmanan nanang, tatang. Lakay, naipagnami aminan a papeles mi. Orayan mi kanulaangan ti awag ti agency no kaano ti flight mi. Talaga gaya man adarasan ti mapanag domestic helper ita, bakit? Wen, taado kano ti agkasapulan. Ken kayat da kano ti kaskada tayo. Tanagagat tayo nga agtrabaho. Sapay la ko mga rod, tanasing pati matumpungang magbalin niya amo. Ikararag ko day talakay. Amo ka din nakbaybayan ti Diyos. Taam mo na anasaya at matipanggap ko amapan ijay. Ala nga rod, ipapas mo nga rodan natin mang taripato itakin ni baby. Tamabayag to adi mo makadin na. Sana bali lakay. Basta da tsansa, kanayon kayon to nga awagan. Ken i-video call, tapno makitkita naktulat pati anak ta.
Rumbang laing Susan. Diyak kahit ang malipatan na kata anak ta. Di kagdanag. Takanayon kun to ngay palagip kan kuana. Nga isuti makagapo no apay ngay madayo ka. Tapnog tinulong tamang ipaay itinaranyag ang masakbayan na. Agyaman naklakay. Kat di mo matbaybay ang tibagim Saan ka unay nga agbannog iti trabahom? Inton makaipaw itak ton iti kwarta. Uray sagpaminsan tulaangan nga agtrabaho ka iti konstruksyon. Ipaay mo ton ti ad-ado a panawon mo iti anak ta. Wan Susan, aramidak dayta. Lakay, imawagan ti agency. Ag-flight kamin kalpasan ti makalawas. Nasayat nga rin no kasta Susan. Oh, isaganam nga rudan ti amin nakasapulam. Wen, isaganak ton lakay. Ay, kamaudyanan na. Makapana kon iti Hong Kong. Kat matungpalan ti tarigagay ko makatulong kan ka. Agyaman ak bakit? No pa'y maditirik na kiti yaada yung kada kami ti anak ta. Maragsakan ak mutlat na. Tanatong palin tinabayagan at tartarigagayam. Laglagi pa nga ay ayatan ka unay, Nardo. Da kayo iti anak ta. Kat aramidak ti amin para kada kayo a pamilyak. Ay ayatan ka unay, Susan. Di na kami pagdanagan iti anak ta. Tasya akong ti makaam mo. Ken, oray kada tatang kan nanang. Balunam ti kararag ko, asapay ko ma, taagbalin anasaya ti gasat mo ije Hong Kong. Nadanon nga rod ti flight mechanic training agayem ko manang Emmy. Nakaragrag sakak, tanatong palmatlaangan ti arapaap ko amakapan iti balasiw taaw tapno matulungak ti asawak. Ididamo at daamak ko manang taamangan no makatumpungak iti nauyong nga amo. Ngem dinangag ti Diyos dagiti kararag ko. Nasingpet dagiti agasawa nga amok manang. At damay sa nga anak da nga iso ti awawir ko. Makaawag ak matakanayon kanilakay ko ta saan nga istrikto dagiti amok. Kat siguraduak ang makasaritak mat ti anak ko no kasta nga umawagak. Ngam kadawyan siguro tinasapaan na yadayo iti inana, nadlaw ko nga adayo tirik na ti anak ko kanyak. Ngam ikagkagumaak nga ay-aywan, kastamatan ti amana. Naglabas nga rod ti tawan, aging gaadimteng ti panakalepas ti kontratak, manang Emmy. Lakay, kumusta kayon? Masaya at kami mat dito nang runat anak ta. Oray da nanang. Oh, nakaawag ka man, Susan. Uwan lakay. May panggapi ti panaglepas ti kontratak. Ni, uwan niyagpaiso. Nagbita naglabas si Aldaw. Malpas gaya man niyagpaiso ti kontratam. Ay na, makaawit kan bakit? Day tarod ti ibagakken ka. Amumat nga agrinyo ak iti kontratak saan ka di? Kailalang amin, tanasingpet dagito'y amok.
Amangan no sa anak pa'y ang makaawid lakay. Adamin ipakpakaasi dagiti amok. Ni, anya kay teta? Numabalin, sa anak ko mapay nga agbakasyon ita. Mapan ngamin dagiti amok iti Spain. Kat kayat dak nga isurot, tawan ka no ti agaw-awir iti anak da. Anya kay ti kunam, Susan? Kunak ang urayak ti desisyon mo. Mabalin ka di, Nardo. Sayang mo ti oportunidad. Makapanak pa iti Spain. Katatakan ka na ita, Iso na lang tagdamdamagan ti anak ta. Apay ka no asan kang agaw-awid. Makaamo ka pa'y lamang ipalawag kan kwa na, lakay. Amok ang maawatan naktumat laang ti anak ta. Sige, ika gumaak, Susan. Alang arod, adapay nga min aramidak. Makaamo ka pa'y ladita, ha? O sige, lakay. Bye. Imawag itay ni Susan, nanang. Agrin nyo kano iti kontrata na, ngam saan pa yung agawid, saan pa yung makabakasyon. Nay, hapay ka no nga, Nardo. Nakisarita ka no dagiti amo na ang agrin nyo, ngam saan da pa yung pagawidan, tama panday di Spain. Adan sa importanteng aramidan ti negosyante nga amo na ijay, kat itugot na kano ti pamilya na. Sama sapula sumurot mo't ni Susan, tapno dagaw awir iti anak da. Sapay agdamdamagan di anak yaw, no kaano ka no amakita na iti personal ti inana. Kunakmat nga umadanin, saan ba't gayam amatuloy? Day tangarod kat, nanang. Sigurado ang maupay man ang anak mi. Saan ka no kami nakontento nga iti video call na lang ang makitkita ti inana. Day tati ko na kanyak. Narigat mo't ni ibagak day takan ni Susan. Trabaho mo't ti pakasapulan dagiti amo na kankwana. Ala, sapay ko mga rod, saan ang maupay ti anak yaw. Kan makaawid tumot laang ni Susan. Hello? Lakay. Naimag tayo mawag ka, Susan. Apay nagbaya ka di kay mawag. Madanagan akbay kangkan. Pasensyakan, Lakay. Kanayon nga amin nga da kami iti amo ka babae iti ospital. Apay? Sino ti na ospital? Napanak nagpa-check up. Kadwak ti amok. Apay, Susan. Anya tinapasamak ka? Ada sakit ko, Nardo. Anya? Kaya ti amo ka dituya kon nga agpaagas. Ngam nagkadkadak. Kunak nga agawid aklaang hindi ta Pilipinas. Apay, anya ti sakit mo bakit? Anya ti marikriknam? Okay ka kadilaan? Dabukol iti barukong ko. Ha? Kayat ko adita Pilipinas laangan ti pagpa-eksaminak. Kayat ko ti ag-second opinion. Kunada nga min nga ada ka no breast cancer ko. Anya? Agawit ka nga roden. Nasaysayat adito iti pakatamingam. Tada kami dito apamilyam ang mga sikasukan ka. Imbagak daytan iti amok.
kat imanugot matlakay. Iso amay sa kadagitoy nga aldaw. Agawid akong di ta Pilipinas. Susan, adakan dito'y balay. Tinasayahat, aginanakan. Makita kat talaga saan anasayati marikrik na bakit? Nabanugak lang iti biyahe lakay. Di nakpagdanagan. Kimotong ka bakit? Manipot ngamin idimbagada ti sakit ko. Saan ako na makaturturog. Numabalin, agawid ako man adagos. Isumot lagayam amadandanagan ak. Nang runay di medyo nabayag adi kay mauawag. Kasta amat gaya man di mapaspasamak kan ka. Lakay, jakpay kayat ti matay. Kayat ko pa makadan na ti anak tayo ti mabayag. Paano atawan na jak na dinan? Ita, nakulan ti anak ta. Susan, saan ta mapasamak ti pampanunutam? Dakil ti kasi ti Diyos. Amo ka din nakabaybayan. Kan maagasan itan ti kasta asakit. Iso adi kagdanag. Lakay. Kalpasan na makainanakay ti sumagmamanong aldaw. Mapantanto nito ospital. Mapantag second opinion. Katno niya ti ibaga ti doktor. Aramiden ta adagos. Tapos saan ako maharo ti sakit mo? Kaya't ko na makita ti anak ko. Sige. Tama pa na kita ayan dananang. Inaksukunan ta anak ta. Ibagak matan ka dananang kantatang. Nga addakan dito'y balay. Nasaya at nakaawid kan Susan, anak. Madanagan kami unay kan ka. Huwag nga rin anak ko. Ay sus, kimbutong ka. At da ka di marikrik na malasakit. Awana nang. Diyak nga rin mo. Takalaat mo't na ito napasamak. Awan na pulos pamalpalat patak nga dagaya mong sakit ko. Naamwak laangan ti amin. Idi anda na arikap ko abukol dito'y barukong ko. Ala, di kaagdaan nag-anak ko. Adakan dito'y. Mapan kayon ton agpadoktor ko ni Nardaw. Apaman ama kainanaka. Huwan anak ko. Tapno masigod. Kun tapno maamuan tayo. No agpada tinakita da sakit mo ija Hong Kong. Napananggayam ni Nardo nanang. Napan na sinurot kya nakyaw. Kalaat ngamin arimwar itay. Uwan nga rod nanang. Kaslaawan na pulos iiliwan na kanyak. Anak, amang ano maikawalaeng diapokok. Mano atawon ngamin adi kay nagkita nga agin ah. Obing pa'y unay, idinapan ka ijabalasiw taaw. Kasto'y gayam tirik nana. No di nakakayat ti anak mo, tatang. Di mo panunutan day ta, Susan. Rugrugila ang day ta. Maya si dagtumot latirik na anakan ka, kabayatan di pa nagdenayaw, dito'y balayaw. Ala, di mo panunutan day ta, anak ko. Husto ti ko na ni tatang mo. Maya si dagnan tumot latirik na anakan ka.
positive lakay. Ada breast cancer ko. Susan. Matayak ka din, lakay. Saan? Saan ka nagsawi ti kasta? Maagasan ka. Kas ko na ti doktor. Ada dagiti rumba nga maarami tapno maagasan ka. Patib karam ko mati pakinakam mo, bakit? Diyak pa'y kayat ti matay, lakay. Nangrunag at nakadadayo pa'y laang tirik na ti anak ta kanyak. Manipod si Mang Patak. Ijayan ayan dalola ng agigyan. Di nagpay pulos kayat akasarita. Susan, di mo pa kadanagan dayta. Siyak ti makaam mo. Ininot tumot lang amaya si dagtirik na anakan ka. Tinapatag itakit maagasan ka. Laka. Rugyan tangi paarami dagitin singasing ti doktor tapno maagasan ka. Amok adi na tabaybayan di Diyos. Amok ang maagasan ka pa, Susan. Ikararag ko na ita, Nardo. Kaya't ko pa'y asulnitan dagiti nagkurangak ka na kayo nga agama. Kaya't kayo pa'y amakadan na iti mabayag. Kaya't ko payarik na hindi na barang arakop kanyak ti anak ta. Mapasama kamin dagita, Susan. Basta dita umibat iti Diyos. Iso ti pagkamangan ta iti kakastroy akan ito. Dita maawanan iti namnama. Maagasan ka pa'y bakit? Maagasan ka. Nagsakit a panunutan tinapasamak kanyak manang Emmy. Tunggal malagip ko tinapasamak, kasla mabriat ti barukong ko, nang runa no makitkitak dagiti agamak. Diyak lang arudan nakadan na ida iti naunday a panawen, nga iso ti imadaywan tirik na kanyak ti kakaiso na nga anak mi, na addaanak pa'y iti kastoy a klase ti sakit. Naoperamat ti barukong ko manang, nga madama ti panag-chemotherapy takasapulan dayta. Sumarunon tumeten ti radiation. Narigat ken nagastos manang. Tilaeng pagyamanak ket nakaurnong nilakay ko, babaen kadagiti impaw-paw it ko a kwarta iti kaaddak iti Hong Kong. Isu na laeng ta mausar samot amin a pagpaagas ko, imbes ko a mausar ti pamilya. No pa'y kasta, mangnamnamaak nga umimbagak, kat ipalubos ti apo a makadenak pa'y iti mabayag dagiti agamak, tapno ininot a maisubli tirik na kanyak ti anak ko. Kat masulnitak dagiti nagkurangak kadakwada, kabayatan ti kaawan ko iti dannada. Daytoy ti pakasaritaak manang. To'y pagayam mo, Susan. Susan, pagayam ko. Naimbag man ta napanunot mo tinagawid dito Pilipinas, tapno dito'y kang agpaagas. Sabali ngamin no adda ka iti dan na ti pamilyam, kabayatan a makigubgubal ka iti sakit akimpot kan ka. Dayawag mo ti kinatibker ti pakinakam mo, ken ti kanayon a panagkararag mo iti Diyos, taday ta ti mangted ken ka iti kired ken namnama, tapno umimbag ka iti sakit mo. Nagasat ka, tanaadaan ka iti asawa ken pamilya, akanayon a nakasuporta ken ka,
iti rigat man wenno iti namay. Anusam alupasen ken tungpalan ti amin abalakad ti doktor mo. Ken buyugam iti kararag tapno kanayon at arabayan na kati Diyos iti amin a pagdaldalanam. Alakastan pagayam ko kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo iti programa tayo. Dagiti tugon iti dana ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anag pailingad itinagan at tesa, adinan inlanad ti address na. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo, kastamot tandag iti naayat amang tartarabay iti YouTube channel yo. Ilingad na klangan itinagan at tesa manang may saka factory worker dito'y lugar mi. Single parent kat adaan iti may isang anak. Manipod na amuan tinobyok nga agdadagsanak, saan matan ang nagpakpakita kanyak. Aging gaita, iso asyaklaangan tinang biyag iti anak ko. Naawis matriknak anang ipatulod iti pakasaritaak, tanam na maag ang makaibati dayto iti adal kadagiti dumdumngag, nang runa dagiti solo parent akas kanyak. Sapay la kumangarod, tamapilimot daytoy ang maipatangatang iti programa yo. Rugyak man nga rod ti agsalaysay, manang. Agyaman ang tapinatkam ti awis ko kan katesa. Wan tanagdagulit kamat ngamin. Di mo't kinunakkan ka nga agbirok kalaangan iti babae ang maibagay kan ka. Saan asyak, Jim? Tessa, oray niya pa iti ibagbagam. Diyak mabalin niya ibawing iti sabali ti marikrik na kapanagayat para kan ka? Ngam amumot a single parent tak. Adan anak ko. Anyalangan ti ibagadag iti amamom no maamuan da akas kanyak tinagbalin anobyam. So what? Saan niya importante kanyak no niya ti ibagada? Basta sikat ikayat ko. Sikat ay ayatek. Ngam, Jim. Apay ngamin at isawon ti sabali ti panunutam. Tessa, amok. Adamot marikrik ng para kanyak. Iso apang asim. Aklunam ko man ti panagayat ko. Tapno agbabawi ak tulaang, Jim. Ha? Amang ano panawan naktumot laang akas iti ama ti anak ko. Saan niya agpapadadag iti lalaki, Tessa? Siyak na ito eh. Siyak ni Jim amang ipatpatag-unay kan ka. Jim. Nakasaganak amang ikalay sa kan ka. Tapno mapaniknikak ti kinapudnok. Kastamot ti kinasudi ti panagayat ko. Saan ka nga tamakmaklaat lang, Jim? Wano, amangan no maasyan ka laang kanyak. Gaputa mo no anya ti kasasaad ko. Saan, Tessa? Ay ayatan ka. Katong palik anyaman anay bagak. Aklo num lakit iti panagayat ko. Kan kang runaan na. Nakasagana ang agbalin niya ama para iti anak mo. Agyamanak, Jim. Napanak nakakitan. No kasano ti kinapudnom kanyak. Sapay ko matasaan kantong agbaliw. Kaya't kadya sa unday ta nga aklo naman ti panagayat ko? When, Jim, ay ayatan ka man. Itata nakapagkalaysatan ti Wes. Awan ka diti panagbabawim, Tessa? Awan apulos, Jim. Napanaknakak, kan nariknak no kasano ti panangipatag mo kada kaming agina. Katagyaman ako unay kan ka. Ikari kasaan kayon to apaldaangan nga agina? Impaay na kati Diyos kada kaming agina, Jim.
Kunak no saan ako na makasarak pa iti mangipatag kada kami iti anak ko. Ngamdimtang ka iti biyag ming agina. Katdak kala pagyamanak dayta iti Diyos. Wan gayam. Anya ti bagam ka ni mamang mo. Nagkasarta di mo impakaamo kan kuana. Di mo panonotan dayta. Siya akong ti makaamo. Kaya dayta kumapay ti may isang ibagak kan katesa. E di ngamin na minsan, mawag ni mamang. Pag-awawidin ako ni ti lugar mi. Tawan ka no ti mangiman ni hari ti plantasyon mi. Bakit mat ngaminan ni mamang? Kat, anya ti planom? Kaya't ko mga agawid tayo ni Jai. Kasimat ni mamang. Nakasagana ka kading ag-resign iti trabaho? No anya ti desisyon mo, iso ti masurot, Jim. Nakasagana kami asumurot sa di naman apapanam. Agyaman ak nga ron no kasta. Ag-resign tan iti trabaho ta. Kat agawid tayon ijay lugar mi. Jim, nag-resign ako niti trabaho. Urayak laangan ti clearance ko. Kastak mo't lang, Tessa. Mas daw na nga ro di office. Apay ka no ang asawa ak lang. Ag-resign ako niti trabaho. Kat, anya iti ko nam. Imbagak nga agawid tayo ni lugar mi. Tawan ti mangimaton kadag iti negosyo ni mamang ijay. Naimbag man, ta pinalubusan da ka. Wan, Tessa, naawatan da mo ti sitwasyon. Masapon nga rod nga orno sa kung dagiti mayawid agamit tayo. Tapno nakasaganan ton, na agluwas tayo. Rumbang laang, Tessa. Iso kita mo dagiti importante ang mabalin na maitugot iti panagluwas tayo. Kalpasan ti kalaysami ka ni Jim iti huwes manang Emmy, isumot ti awag ni mamang na, kat pagaw-awiden nan ni Jim. Medyo adaamak ko idi asumurot manang, gaputadyak pa'y pulos na am-ammo ni mamang na, nga uray nagkalaysa kamin. Amangan ko nakno dinak tumagustuhan ti inana. Awa na pulos pamalpalat patak, noon niya aklase ti panagbiagda iti lugar dama ng Emmy. Nagsamakadaklatan iti kinaanos kan kinasingpet kada kami ni Jim. Apaman anaalam iti clearance mi iti nagtrabahuan mi, nagluwas kamin anapan iti lugar da Jim. Ada kamin mamang. Huwag gayam. Tessa, iso ni mamang ko. Naimbag nga orasyo mamang. Agmano ak. Iso ka di dayto iti asawam, Jim. Huwag mamang. Kat asino ba't dayta nga ubing? Anak ni Tessa mamang. Kat imbilang gumutten apudpud nung anak ko. Anya? Adda anak to'y inasawam? Ha? Huwag mamang. Ada ka di problema? Awan iho. Ala sige, itulod mo nida iti silid mo. Impalinis kon ka ni Maria. Urayan ka dito, Jim. Kayat ka akasarita.
Jim, di naksamot magusto ni mamang mo. Nang runay dinaamuan na nga ada anak ko. Tessa, di ka madanagan. Kasdi lang ni mamang. Mayroong tumot laang. Diyak ngamin na ibagakan ko na nga ada anak mo. Kasta ka di? Kasla, istrikto launay ni mamang mo. Siyak ti makaamukan ko na. Kasta talaga, tadamo na ka nakita. Ngam na ibagakan ko na ti amin, sakbay nga may tayo dito eh. Ala, mapan ka harutan. Ururayan na ka. Amang ano da importante a pagsaritaan nyo. Dayjay iti inasawam, Jim. Wan, mamang. Anya ka matan, iho. Di ka lang nakapili matan iti sabali. Diyay payada anak natin inasawam. Nagado a babae di ta. Ay ayatag ni Tessa, mamang. Katsapay ko ma. Tamaklon nyo dagita gina. Da ka di pa'y maaramidak. Baliwan ta ti saritaan ta. Isa pinagawid ka, takayat ko asikan ti mangimaton iti plantasyon. Ado dagitinas ka na maarami di jay, katsikan ti makaam mo. Wan, mamang, di yun pagdanagan ti plantasyon. Ada ako ng mga sikaso, anyaman ti rumbang nga matarbaho ijay. Kasaritam dagiti trabahador, no anya dagitinas ka na maaramid. Diyak kayatan ti makibiyang pay. Panawon matan, tapnog tali na adaklaangan diti balay. Wano, mapanak matan, iti kayat ko apapanan. Wan, mamang, matungpal ti pagayatan nyo. Good morning, mamang. Intimplaan kayo iti kapeyo. Sino tinagkunakan ka nga itimplaan na kiti kapek? Adami nararamida ni Nana Maria, mamang. Iso siya kung tinagdisnudo ang nagtimpla iti kapeyo. Nilaang Maria ti makatimpla iti kapek. Iso nga inton maminsan, saan ka nga ginlalaing agtimpla iti kapek? Nawatam. Pasensya kayon, mamang. Santo na maulit. No, apay gamin na si kapay ti inasawa ti anak ko. No naibaga na la kanyak idi, nga dagayam anak ti babae nga asawaan na, diyak ko maimanugot nga ikasar na ka ni Jim. Mamang? Talaga nagsigurado ka mo tanya. Sinigurado ti masakbayan ti anak mo. Amom ngamin nga ado ti sanikwami at awidan to ni Jim. Sana pud no dayta, mamang. Awan na pulos ti amok may papaniti sa nikwayo. Nagamamu kami ka ni Jim iti lugar ang nagtrabahuan na. Iso nga awan amok may papaniti pa nagbiagyo dito yung lugaryo. Nga ta? Amok mat kati kalidad dagiti kaskada kayo ang babae. Nang runa dagiti pinanawan ti lalaki ang nakasikog kadakwada. Sigurista kayo amok dayta. Mamang. Ngamsad kang agsigsigurado si kababae. Tabantayak amin agaraw mo. Dito'y uneg ti balay ko. Kumusta ti damong aldaw kaadayo dito balay ka ni mamang, Tessa? Ha? Nasaya at mat Jim. Okay kami mat ka ni mamang mo. Ayos nga rin no kasta.
Basta salaam lata, no niya ti kayat ni mamang. Amok ti ugali na. No dadi na kayat, ibaga na adagos. Awan matimbagbaga na kanyak, Jim. Nasayat ni Rod no kasta. Kunak tumot kun ka. Istrikto ni mamang ngam nasingpat. Nasayat mat, tagkatunusan kayo mat gayam. Di kag danag. Kabaalak ti makidanggay ka ni mamang. Ngam, medyo agalanganin akpala ang agkut-kuti diti balayo. Amo matan, agdadamo ak dito eh. Di kag danag, tadamot ni Nana Maria. Bayam nga sa tagunay dito balay. Nakababain mat no jak tulungan, Jim. Awan mater aramidak. May mayat matlaang no siya kon ti mga ramid kadagiti daduma at trabaho na dito eh. Kaasi mat. Okay, no isa ti kunam. Mabalin mo ti mapan ti Hardin. Aday dyan ni Tata Indo. Wan, mapanak tumat ita. Nakaiayo nga ro da buy-buyaan dagiti sabsabong dita Hardin. Dahita kami ti pag-usman unay ni mamang. Dagiti masetas. Iso nga da ni Tata Indo o gardener. Engkanto makiamamukan ko na. Wan, Jim. Mapanak to iti ayan na. Inlibak ko ni Jim nga asawak ti imbagbaga kanyak ti inana, iti umuna nga aldaw akaadamin iti anak ko iti balayda, manang Emmy. Agkakasakit asarita ti imbakbakal ti inana kanyak, ngamjak pulos tinutupan. Impagpagapuklatan iti nasingpet nga asawak. Jak pulos ni namnama nga adagayam kabailan ti pamilyada manang. Tagtagikwada iti may sa aplantasyon nga iso ti pinamanehar ti ina ni Jim kankwana. Ama kagapumet no apay a pinagsubli ti inana iti lugar da. Iti laksid ti amin manang awan apulos ti madi nga impakita ni Jim iti anak ko. Imbilang na daytoy apudpudno nga anak na. Dayta ti makagapo, no apay nga urayan niya ti agkakasakit nga isawsawang ti inana kanyak, jak pulos tinutupan, kan jak pulos nagipulpulong ken ni Jim nga asawak. Umay ka man dito'y si Katesa. Apay ka di, mamang? Nakibiyang ka man ni di kusina niya. Ha? Mamang? Imbaga ni Maria, asi kakanuti nagluto iti sidaan ita pangal daw. Rina manam ka di adobo alinutom? Uwan, mamang. Panag ko nakatusto matitimpla na. Taimparaman ko pa'y kanina na Maria. Anya husto titimpla na. Nakatamtam na'y. Awan na pulos raman na. Kung nangamin ni Nana Maria, maiparit kada kayo tinapgad, mamang. Iso akas niya lang titimpla nga inaramid ko. Kunaktumat adi mo pakibiyangan ti di mo among aramidan. Amok batkat, dagiti kaskan ka babay. Awan apulos ti amo nagagtagibalay. Kasanulangan ti anak ko, no kasta nga awan mat gayam amom nga aramidan. Gapo siguro iti makitkita yo alangakan panagbadbadok. Iso nga ipagarup yung awan amo katrabaho. Amok mati agtagibalay, mamang. Anya nga iti amok, no day talag papapintas ti aramidam. Kat ti anak ko ti kakaasi nga aglut-luto iti kananyo.
Saan, mamang? Uray damagan nyo ka ni Jim. Siyak ti aglutluto iti balay. Ngam agtintinulong kami kadagiti daduma pa'y at trabaho iti balay. Basta awan pa nagtalikokan ka, babae. Siguradong agbabawin to ni Jim ang nagasawa kan ka. Nay, ada ka magahayam dito harden balasang ka. Kaya't ko lang tiyag palamiis, tata. Malah, agtugtugaw ka nga ron dita kabayatan ti panagin inistoryata. Agyamanak, tata. Ma'am Tessa, nangagko ti amin nga agkakasakit asinarita kan insawang kan ni senyora. Tata. Apay adi mo ikalintagan ti bagay. Apay abay-bay am ni senyora pagsasawan na ka. Nagsakit dagiti ibagbaganakan ka. Ngam kas makitak. Awan kinapudno ti amin nga pagpabasulkan ka ni senyora. Pudno day tata. Jack pulos almanan, anyaman asan ko atawidan ni Jim. Jack tupay amwa kastoy gayam ti panagbiagda ditoy. Tessa, balasang ko. Awan amok may papan ka ni Jim, tata. Ti amok idikat ordinaryo laang a tao. Amapan makitrab-trabaho. Simple gamin a tao ni Jim. Kinayat na tinapan nagtrabaho iti adayaw tapno mapadas na mo ti agbiag nga agsolsolaw. Asaan amang namnamalatan iti kinabak ng dagiti dadakkel na. Kat sigurado nga ijay tinagamamuan niyaw. Saan ka day? Wan, tata. Nagsingpat ka naganos ni Jim. Jack pulos naman akastoy gayam ti biagda. Nabak ng damot gayam. Putno day tabalasang kao. Kain agmay sa ni Senyorito James nga agtawid ka dagiti amin asa ni Kwada. Ngam sugani day ti ugali kan ni Senyora. Imbalang amin ni Senyorito James iti day di amana ang nakasingsingpad. Kain managtulaong iti pada na ataaw. Kasta ka di, tata? Wan. Talaga ajak komporme iti ar-aramiden kan ka ni senyora palasang ko. Nakasingsingput ka. Di mo pulusong batan ni senyora. So asapay kung matagbaliw tumutlaang titrato na kan ka. Sapay la ko matata. Sapay la ko ma. Kuntesa. Narabyan ka ita Sigurado nga ado ti inarami di plantasyon. Huwag nga ron. Ay, makabandog mo tagmalmalam nga di plantasyon. Okay, sige nga Tessa. Kumusta kayo mo dito balay? Okay lang, Jim. Awan problema. Ni Mamang, kumusta? Nasaya at mat, Jim. Tessa, ada ka di rumbang ama amuak? Amang nada kayat mga ibaga kanyak? Ni, anya ko mga iti ibagakan ka. Okay kami dito, ikunakmat. Saan ka di? Amok nga agliblibak ka. Amok nga adon tem impunam dita barukong mo. Ha? Ay, anya ko madayta? Awan, Jim. Mamati ka kadi kanyak. Di kan makapaglibak, Tessa. Impod no kanyak ni Tata Indo ti amin nga aramidan kin ka ni Mamang.
Dakit agkakasakit nga isaw-sawang nakan ka. Ha? Apay, adi mo yung baga kanya kakastigayang titrato ni mamangkan ka. Aging kat kaano nga ibturam tar aramidan nakan ka. Jim, maibturak ti amin gapukan ka. Saan asabali at tao ni mamang? Inamday jay, katrumbang laang araamak. Ngam aglablabusan ni mamang. Gaputa saan ka lumablaban kan kuana? Masansan matan ti panang pasakit na kan ka? Amok ngar aramidom ti amin. Tapno maya sidag mo tiriknam kan kuana. Da kayo ti anak mo. Ngam no di na kayo maklon. Nasaysaya at laang na pumanaw tayong ditoy. Mamang, mabalin kayo kati akasarita. May papanitian niya, iho. Amok nga ging gaita. Di yu pa ilang maklon ni Tessa ang asawak. Apay, nagipulong kan ka na dya babae. Awan timpulpulong kanyak ni Tessa, mamang. Ngam tunggal agawidak. Amok nga da sa bali ang mapaspasamak dito yu kabayatan ti kaawan ko. Apay, mamang. Anya ka diti basol kada kayo ni Tessa. Tapno tratuan nyo itinaalas ti asawak. Jim. Aramidan naman ti amin. Tapno maiasidag na tiriknada kada kayo nga inak. Ngaman niya aramidan nyo. Gaputa saan na lumablaban kada kayo ti asawak, masansan mo na pasakitan nyo? Mamang, iso ang nagawid kami ditoy. Gaputa maasyan kami kada kayo, nga agmaymay sa ditoy. Kaya't ko amaya sa diti pamilya kada kayo. Ngamda kayo mo tagar-aramid iti rason tapno umadayo kami. No ti kaaddat anak ni Tessa iti kinabalasang ti makagapo no apay adiyo maaklon. Nabaw day ta rason, mamang. Biktima lang ni Tessa iti mananggundaway alalaki. Saan adaka sa babae ti asawak? Nasingpot ni Tessa. Iso ano diyo maaklon ti asawak. Nasaysaya at siguro na agsubli kami laangan iti nagkapuan mi alugar. Pumanaw kami laangan ditoy. Anya, pumanaw kayo? Kasanon dagiti tawidam asanikwa, iho. Awan patag kanyak dagiti sanikwa nga ibagbagayo, mamang. Napatpatag kanyak ti pamilyak. Ngamitaan nyaman ang material abanag ang maipaayo. Iho. Tiso alading itak, mamang. Napatag kayo kanyak. Ngam napatagmat kanyak ti pamilyak. Jay ka ni mamang? Tessa, nasaysayat lang na pumanaw tayo dito eh. No di na kayo matlamaklon ni mamang. Kabalakib turan ter aramidan ni mamang kanyak. Kaasimot ni mamang no panawan tayo. Bakatan, kat masapon nga datayo akanayon amang taripato kan kuana. Kastapay lang ti kapanunutam. Kalpasan na kita agkakaalas ng inararamid na kan ka. Jim, amok nga agbaliw tumatlaang ni mamang mo. Kat maamiris na, akasapulan na tayo itibiyag na. Kasapulan na ka nga anak na. Pudnot ako ng Tessa. Kasapulan kayo, anak ko. Mamang? Pakawanan da ko anak ko. Pakawanan na, Tessa. Amo kadakkel, tinagbasulakan ka. Pudnutin ako na kanyak ni Jim. Nga awan mo timadi nga inaramid mo. Tapno guraon ka iti kastaunay. Mamang? Pakawanandak. Kat pangaasiyo tadidak kumapanawan. Kasapulan kayo, anak ko. Pudno ka di day tangay bagbagayo, mamang.
Waniho, bakit akon? Sumagmamanulangan atawan ti kaadak dito rabaw ti daga. Kaya't kayo pa'y amakadan na. Kabayatan na si bibiyagak, anak ko. Di kayo agdanag, mamang. Awan panggap mi amang panaw kada kayo. Ha? Tessa. Nakaikada nga kon, Jim. Ha? Diyak ka ba ulan na panawan ni mamang ditoy? Kasapulan na tayo. Iso nga agtali na tayo nga rod iti dan nana. Agyaman anak, Tessa. Jim. Naisati ko ng Tessa. Sige, agtali na tayo dito eh. Ng pangasi yung mamang. Tasaan ko man na maulit pa iti panang paspasakit yung ita asawak. Ikarik, anak ko. Saan na maulit? Kat ulit, tiyagkid daw kada kayo. Iti pamakawan. Mamang, awan ti rumba nga ikidawan nyo iti pamakawan. Mga barwanan tayo. Pat-pat ganda kayo, mamang. Kat saan da kayon to apanawan? Saan to apulos? Nagtalinaad kami nga rod iti puder ti katugangak manang Emmy, kat nakita mi ti panagbalbaliw ni mamang. Namin pinsan ang nagbaliw ti trato na kada kami, nang runa iti anak ko, nga imbilang nan apudpudno nga apu ko na. Nagtultuloy mat ti panangimanihar ni Jim iti plantasyon, kan kadagiti negosyo nga impatawidan ni mamang kan kuana. Itamanang masikogakon iti umunang anak mi ka ni Jim, kat naragsak kami amang paspasang bay, iti may samanan akamang ti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, to'y pagayam mo, Tessa. Tessa, pagayam ko, manmano ti manugang akasken ka, nga uray paspasakitan ti katugangan na, kat nagtalinaad ti panagraem na iti nakaikamangan na. Dayawan ka iti kasta akababalin mo, Tessa. Kat nagasat kamat, takas ka ni Jim ti simmangbay iti biyagyo nga agina. May saan nataknang, kan manangipatag nga asawa. Kararag ko nga agnanayon ko man ti kinaragsakyo asang kapamilya. Kat itapay laeng, kablaawan kayon iti isasangbay ti may samanan akamang ti binukelyo a pamilya. Alakastan, pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Tagiti, naglabas, asaan kan panubo. Liday kan ragsak, isudat ng paris. Kadagiti tugon, iti danal tibiyag.